кем биылғы елда ауырыған, оларға вакцинация өтерге мүмкін. Антитела тексергенден хон, шулық участковый терапевт, терапевт-табиб, оларға рұқсат қағыды бірі өтерге мүмкін. Вакцинация юклі қатын қыздарға өтерге бола, кем алдан планировать еткен шул вакцинацияны. Бірінсі, екінсі, үшінсі, сім триместрда үйіклі қатындарға вакцинация өтерге бола. Онкология сирдәрі мінен ауырыған пациенттарға вакцинация өтерге рұқсат етілмей. Олар өдерінің химиотерапия, лечение алған вақыттарында вакцинация тайылып тұрлық.